Parlamento sigur nos tin un lei pendiente ku ta un lei di consumentenzorg. Nos ta wardando e nota na aanleiding van het verslag drenta pa nos por atende ku e lei aki, pasobra e ta importante pa Minister di Ekonomia. Banda di esaki nos tin e lei di suppletoire begroting, esei ta e korekshonnan ku mester hasi den e begroting te ku awor aki ku nos ta na mitá di aña, dus kiko a wòrdu gastá, kiko no a wòrdu gastá, si tabatin un pòst ku a keda mas hopi, si tin un pòst ku a gasta algu mas den dje. Gobièrnu mester bin hustifiká kiko a pasa den e presupuesto, anto e ora pa Parlamento por stèl esaki vast i pa e ora gobièrnu por sigui goberná sin ningun problema. Dus esei laga nos bisa ta e dos leinan mas latente ku nos tin pa atendé kuné. Banda di esaki nos tin tambe vragenuur. Nos tabata tin eigenlijk vragenuur ayera riba e tema di e mucha hòmber Aiden, pero minister tabata tin kibran di salud i el a kansel'é, dus nos bai wak kon nos por schedule esaki bek mas lihé ku ta posibel asina ku minister rekuperá di e kibran di salud. No, pasobra e gobièrnu a opta pa tòg mantené e postonan manera ke ta, dus nos lem, nos landsverordening instelling ministeries no a kambia, pasobra tabatin un petishon di finansas pa mantené asina, bo no haña bo ku hopi problema den kua pòst ta bai bou di kua minister, dus nos gobièrnu a opta pa mantené e pòstnan na manera ku nan ta, dus mi no ta kere, pasobra nos a haya kaba loke ta laga nos, loke nos ta yama e raportahe, dus kimen ya bo mira den loke ta sifras kon e sifranan a move, kon e entradanan, si tabatin entrada ku a kai, si tabatin entrada ku a subi, si e gastunan tabata mas ku loke tabata planeá. Dus ya Parlamento a haya e terugraportahe i den e terugraportahe bo ta haya un bon bista riba e sifranan. Loke nos falta eigenlijk awoki ta e landsverordening ku ta duna, laga nos bisa, e kontenido, e storia rònt di e kambionan ku nos por a mira den e terugraportahe kaba. Dus esei ta loke ku Parlamento a wardá.